The People's Democratic Party, PDP, governorship candidate Godwin Obaseki and the campaign team for the September 19 election have concluded their ward rounds to Ovia Southwest local government area. The visit to the local government area commenced on Thursday with a tour to six wards. The team were at the remaining four on Friday. They started with Ora Ward 6, where the Deputy Director General of the State Campaign Council, Gideon Ekine, called on the people to ensure they send a message through their permanent voter cards to the main opposition party that the incumbent governor, Godwin Obaseki, remains their choice. This governor na una pikin. We no go gree for this land say another, we go gree for our pikin make dem disgrace am. Una go gree? One man wey no be God go say e no go let am. Obuwaye. Una vote. Nobody go fit take am from una. We dey here to support una to defend that vote. Nobody can rig in this place. Watch them. They must count una votes. Announce the results. Confirm am. They go paste am for the wall. Una go use una phone take the picture. Say this na wetin we do for our units. Una go send some people, they go take those votes, waka go the ward collation. The president, President Buhari, don assure us say peace go dey Edo. So nobody, federal government no dey send anybody come here make dem come rig election. Una hear? Na lie dem dey talk. Federal government no dey send anybody come rig election for Edo State. There will be peace on the 19th. Dem no plenty pass us. Dem no get power pass us. And by the grace of God, when una vote, I go come back to come thank una. Governor Obaseki tells the people of his intention to further improve their lot when he is re-elected. College of Agriculture here. Una don enter, make una see wetin we dey do there now. By the time we finish early next year, that will be the best college of agriculture in Nigeria. That school no be only school e go be. Dem go get their own farm. Dem go dey produce things, food o. Dem go also process wetin dem produce. The team was at Udo Ward 5 to see the indigenes. They made their way to the Iyase of Udo, His Royal Highness Patrick Igbinidu, where the standard bearer and his running mate Philip Shaibu received royal blessings and prayers for victory at the polls. The monarch insisted it is 4 plus 4 for the governor. From there, they proceeded to Fulama Ward 9 and Nikoroga Ward 10 to let the residents know that the incumbent governor is the best bet for the overall development of the state. Osase Sadu, AIT News, Nikoroga.